Sari kaham haino jotono nang kwtal vlog lamsogo. Hwnkhe tini khe chwng park o thanglaina bagwi ready wnglaima dalo tala se rimaya wng tongo bo. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe onek din ni pore twisa nongkholai jaonai. Hwnkhe yang wngkha chini cutie, sweetie, sweetheart. Waisa park o thanglai jaonai ko chwng khoroktham, hwnkhe tei aro o tongo borok, borok bai chwng aro thangwi mala lainai park o thangwi. Kuno norok mane kuno norok hamya rok tabuk chwla rok bai rok hinwi chwng kuno chwla rok bai beraiya, hwnkhe chwng girls group simi no berai lainai. Je jaga chwla chwng o jaga kwrwi, je jaga bwrwi chwng o jaga se tong khe da. Mane khe nwng borok kaham ta. Okay, okay. Hwnkhe chwng tini hwnkhe berai laisinai khe pura enjoy khlai lainai khe. Abo je momo tomo rok chana bo borok ano ang to rang kwrwi, ang to rang bo tubuya hwnkhe ba. Oh, phunukya bo borok. Ei, o tom tom tha tha. Tongphuru suka. Park. Tai khoroknwi tongo. Tom tom mani khai khe nyo hwnkhe chwng tabuk hwnkhe kaui thalai sinai. Chwng bai mar khe kosto khe thangwi ma tonglaio. Tom tom bai khlaiwi. Yano khe selfie telfie najak ma khe kosto liya na mukhe chwng ni. Ala bwkhra kobor mani. Hingke ni bwkhra ta kobor khasa na hala koitori boitori wng thamai yabla se. Nini sila do sister. Mosla sister de. Uff. Ni phone bwswk mar kasa. Aban sile. Obo bai ni si bai. Obo ani sila. Sege chonglaio phone. Nini phone da uchi kol ki. Bini phone nosto, nosto. Nosto wngkha ya iko phone. Wala je bai ni vlog bo sa jong ka. Ani phone no se seglai jang tanglai tonglaio borok. Bai aboni bai da sumo. Kwkhwi ani hinwi sadi buji ja phano khaikhe o phano. Ani ta bai. Nwng nukjak kaham khai? Yes. Nwng tini bahai ma tongo saka de, ma beraiwi. Sogwiya bo. Jaga sogwi khe saimano je, tabuk. Din to bar ba. Sukubar. Isum tabuk. Tabuk khe chwng phai sok paikha ticket nama jaga o, ticket nana bagwi oro oi ko ticket bo mankha thangkha hwnkhe no, hwnkhe tabuk khe chwng eng bisingo hablai. Hade. Hwnkhe guys, chwng tabuk phai sok paikha park o, rang bo 40 taka twijak, ticket bo twijak. Ani sister ni bai ani chwng tabuk berai laisini pura enjoy khlai lainai, enjoy khlai lainai. Norok puila simi paithak jora video no nai tongdi. Hwnkhe chwng yang hai tei berai lainai thari. Yang twi thanglaiya, yang twi oklai. Ang twi kwchama khaikhe. Kwchama khaikhe ingo. Ani kwcham phano yang twi pura. Chwng norokno je phunuk mansa phunuk nai norok nai tongdi. Hwnkhe chwng tabuk khe amswk khe enjoy khlai lai, berai lai sokha mal khlai. Hwnkhe norok tini to tongthok jakha kisa sabai ye. Tongthok. Onek istina ro straight da han tam. Bwkhne straight khlai mane bini ang hana ring yang tongha. Bwkhne koi thangma kya hai bagwi bo sa dukhung jak tong satung ni bagwi ha kolam tira hai pek sa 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 wngwi tongha ta. So guys. Dong kita siya. So guys, chwng tabuk thang tongo, nogo phunukna bagwi satung kwplama o. Hwnkhe tei photo shoot, photo shoot bujokna hinwi thang tongo. Nwng tini tamo khlai yang nai, saka de. Kono khlai yang, hai phano. Tini onek excited wngjak. Oh, tom tom kwchak bai hai mani. Bwkhana koboni bwkhana. Ni ba, T-shirt kwchak bwla sa. Ang T-shirt bo kwchak do, hai phano tom tom bo kwchak bai black color. Ke ang aku thana ko tang ke to. Oh my God. Kok bising toilet. Omo toilet. Omo bising toilet. Omo kai. Omo bising twi tanki. Omo twi tanki haphano. Twi dali ta. Biyang kok sakhe samung tang tong sin bari ro oge. Yang o. Hai jora khai jong bising khum nai khai bai. Sung kisa photo ro nang. Omo rok no jotono ang no hajira na ani rang rwi. Ani ka thoite na. Lala ki baya. Chwng ta kisa reels rok khlai lai gina hwnkhe guys. Ma lai ne. Norok nai tongni. Chwng behen bai ma lai kha hwnkhe tabuk hwnkhe chwng berai lai sinai ta. Ko behen bai ma lai tikha wachino onek dini pore. Sarung tebra ma khala ha. Amon ta aphuru ma lai man ta. Bo video da khaya bo. O video da khadin sa. Ha? Tong hosu ka hiba nai ma lai. Geng kha bini dol. Beheni dol bai bo haiya. Tam sai basa hai sa na. Sing kisa kisa la kotor la ke jaga sa. Kori kisa tor mane. Kisa si kotor le kisa kotor sai jong. Kolom suka mar khain nala. Hanji mar khalai. Hindi jong. No, boro se exam. Exam? On ko exam ni to. Boro mobile kaisa no amsike sek lagya, amsike sek lagya. Sek ya, pas bag tongo, pas bag. Nin to phone tongo, iko bose bini ni tam phone. Bose nin tam to sek lagya, sek ya. An tam tam yo. An tam tam tam. An mobile no je. Man phone jimi sek mani ta. Mane khe bini hinta mo tini salsa. Ya khe khogoi phan. Murti, murti, wah, raksa tu ya, sakna. Tini salsa ya. Khogoi phan tlang chang chong kon thik kri ang mon phan tang hai kha. Na. Haro tin dina. Hai ya khong. Hai ri tini kapal deng na ta. Hai ba sakri tu haya. Se to gas kri hingga ba. Ai si ko nai nya jomro kha khoroknwi khoroknwi wah chem bwskang thanglai jak. Giyang tei tongo. Jepuni. Giyang tongo bro. Mar khlai lai sino. Boro se bisi tao romantic khlai dong na le. O boyoso. O boyoso. Nor ke buji gala abong a feelings rok no. Feelings rok no, abong ni feelings rok no. Ora ka thang lagi po, ano romwi ma tlang nai behen. Ajao. Ang oro kodrong ma se kiro. Hwnkhe no tara photo buja jong nai cha mar khlaiye. Yang ka twi rok tongo. Hojiba. Om da jalai bubar man hino. E bang sini tiya tipu. Mani suka. Ba tin joton kapal mang bula sa. Naithok, naithok. Bai mili phone dija. Behen, khorang suka bai tini. Mama lai siwa. Haji ba ta sunu bwrwi naithok sa. Ba, behen je naithok bwkhna be strict rosu. Buino. Ni ke bwkhna strict lai je ta. Koi thang lai kya? Mora rok ta ma khai kala hamo je thaji ma tiya. Oi, bai, koloso himde thana yango, reels khaine ne. Hadi, biyango. Bo yango, reels khaine ke himde, hingga yango himde. Hadi. Ar kaisa bo photo ma bujai ko, reels ba ma khaya ko. Se, ang ma khaya ko. Chwng photo ma bujai ko na bole. Ta na hala yadi, ai na hala ke kala kai ko. Hari manai. Haran gul kiting. Hari gul kiting. Omo par wngna hwnkhe ang jekunu borok bai romjakna nango, omsa kirio ang tang jani bo mwkhang sitra suka hwnkhe chwng tabuk oro sokpaikha yang tamo nai theken theken da hwn tam hen direct i oro thangnai khe honeymoon, honeymoon nogo thangnai chwng oro mane khe booking khlai kwlangmai ta jephuru phano chwng kalbari mane kaijak lak da ba aboni pore oro honeymoon haini bwla hwnkhe hai bagwi booking khlaina bagwi oro hailio chwng. Hai da behen? Hanya. Ante era behen na? Yes, nadi. Hai da? Yes, yes. Mode rungwa nang kala ke. Eh, haje tam hali. Hai tang ye di ba. Enggak ke tam photo ma buja sa. Sing photo bujagwi tongo. Kena na oro buang kha. Hali. Ai, stra khai kha na mukha. Ang bol khe jai beli, chwrai ne. Hindi, je aro bisam di da bumri hindi. Adi, adi, adi. Bon koi di kena ku kap. Bo koi jong go, ama bo hani. Phone manja. Ja. Koya, phone manja hanyo. Ni ko phone se yapharjak le maya khai. Ang phone kwrwi. Chwng mene to ya to kya. Rang bo kwrwi, sini bag bo kwrwi, phone bo kwrwi. Sini phone mano kwrwi, sini balance. Hinkhe ang norokno saya de ba, o honeymoon jaga o thana hinwi oro hai sokpaikha. O honeymoon nogo tam hin saimaya, hinkhe ang hai ba, hai jobo samani se, hinkhe chwng oro photo bujaklaina bagwi sokpailaikha. Ano kaisa phano photo kwrwi kho, borok mama photo rok bujaklaikha, tamo wnglaikha. Khaisi sili amswk khai photo bujaklaikha ma kok ta. Akon bora bwrwi naithok naithok mang bwle, hwnkhe haini bagwi eko photo rok bujak tonglaio, photo shoot khlailaio, jak nang tonglaio. Hwnkhe sidira borok le jesa phano khlai tongdi, tei abo naithokya hai da. Behen. Bo kha abo tang jan kak jaga bini hachalo mamang tongo.